Pasalohon nami ma, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimuna tong saluhutna amangboru nami, luju-luju nang di angka pangomoan. Jadi, pinasahat ma jo parjolo, atau tu Toga Pakpahan, na adong di Mandalon, Perumnas Mandalon. Dison ro do hami sian punguanta, i ma punguan Toga Pakpahan Perumnas Mandala Medan. Patuduhon holong ni roha nami di parsarimatuaon ni amangboru nami on. Sidohonon nami namboru, sai dilehon Tuhan ma di namboru nami gogo, dilehon ma tirong di pingkiran, dipaspas ma ho namboru, ganjang ma umurmu. Asa adong na padimut-dimut tu sude angka pomparanmu. Tetap ma pasahat tu Tuhanta sude na niholsohonmu, sude arsak ni rohami, tu Tuhanta ma pasahat. Ate namboru. Songon i ma di sude angka pomparanmon, sai dipasupasu Tuhan ma on. Angka mambahen las ni roha ma sogot on di hita, mambahen sangap ma di goar ni Tuhanta. Dohonon nami do songon hata ni situatua namboru. Andor hadumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ho namboru. Pairingiring pahompu sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Di hamu bere nami, si Benny dohot Sony. Songon i ma nang di boru nami, Rudit. Hamu do na gabe mambahen hiburan tu hamu, mambahen las roha ni hamu ate. Pangidoan nami di hamu, sada rohamuna. Unang molmol hamu di anjou ate. Holan hamu ma mambahen penghiburan tu hamu, asa anggiat ganjang umur ni hamu. Di hami pe porlu do hamu. Ndang holan di hamu. Asa anggiat terhibur hamu, jala ganjang umurna ate. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta hamuna, songon hata ni situatua dohonon nami, jongjong di uluan, manatap-natap di huta Pakpahan. Dapot ma angka na nirinduan, jumpa ma angka na jinalahan. Emma tutu. Asa bona ni angkuli ma di dolok ni Sitapongan. Dor di hamu angka na uli, luju-luju ma di hamu nang angka pansamotan. Emma tutu. Sai masitamba tua ma parlinggoman ni siboro. Amanta Debata do silehon tua, horas ma hamu diparorot. Emma tutu. Anggo taringot bidang ni adat, annon, bona suhut nami pe, sian pomparan ni Ompu Marjanji Omas, na pasingkophon, songon dia bidang ni adat na naeng diparsarimatuaon ni amangboru nami on. Jadi, namboru, hombar tu anggaran dasar ni punguanta Toga Pakpahan. Na rap patupahon do hita. Otik so sadia na boi dipatupa punguan i. Tuhanta ma na mamasumasu, pangke ma tu na porluna ate, namborungku. Dison ma hupasahat hami songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Asa dohonon nami songon hata ni situatua, asa sititi ma sihompa, godang-godang pangarahutna. Otik so sadia na boi dipatupa punguan i, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Boti ma hami, hata on hata tambahan. Mauliate. Jadi, mauliate ma di dongan tubu, Toga Pakpahan na adong di Perumnas Mandalon. Jadi, laos songon i ma, amangboru. Gabe do. Dison huboan hami do ulos siganjang rambu, i ma na laho pasahaton nami tu bere nami, parjolo ma lima lembar. Parjolo, i ma tu bere nami si Benny, na paduahon tu bere nami ibotona, na patoluhon tu pahompu. Sada ma i tu na marhahamaranggi, i ma lae on, sada ma nang tu ibotona. Sada ma i na tu na manuturi. Jadi songon i ma partording ni ulos na boi tarpasahat hami tu hamu, amangboru. Jadi rade ma hami annon tu sian angka tulang, disi ma annon ulos, hami ma annon. Mangarade hamu, amangboru. Jadi di hamu, amangboru. Ala pasahat ulos ma hami tu bere nami dison. Baen hamu ma gondang na hombar disi. Tu hamu nama ra, na marhahamaranggi. Baru tu namboruna annon. Tu hamu nama. Na marhahamaranggi. Dua, dua, stop. Ini nih. Dua, Kak. Ayolah. Ayolah. Satu. Kamu na dua, Pak. Iya. Baru tu na manuturi ulaon on nama. Boleh, Kak? Iya, tu abang on, abang. Nah, nah. Asa borhat ma pangula sian huta tu balian. Hupasu-pasu ma hamuna saluhutna marga Manalu, mangihut ma dohot parsaulian. Asa sahat solu, sahat tu bontean. Nunga sahat ulaonta di bagasan sadari on, sahat ma hita tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Jadi sahat umpama na boi tapasahat hami tu hamuna amangboru, on pe hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma tadok tu Amanta na martua Debata. Molo tongtong do hita di hamuna saluhutna hulahula nami. Mandok mauliate do hami sian hasuhuton di sude angka hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna tu hami hasuhuton. Lumobi ma tu pinompar ni hahanami on. Ia tutu di nasida piso angka hahipason dohot sada ni roha tu joloan ni ari on. Asa martamba-tamba na sehat tu joloan ni ari on. Songon i nang ulos na ganjang naung pinasahatmuna, asa ganjang ma tutu na gabe ganjang barita horas di hami saluhutna pinompar ni dahahang on. Dohot ulos dohot rambu, asa torop maribur ma tutu pinompar ni dahahang on tu joloan ni ari on. Tung songon i pe angka tulang na boi tarpasahat hami hata mauliate, las ma rohamuna. Naeng ro ma hami tulang pasahathon uhum ni somba nami tu hamuna. Tung songon dia pe angka tulang na boi tarpasahat hami songon somba ni uhum nami dohot na sihol sian hami angka parboruonmuna, las ma rohamuna. Ndang alani bolit nami manang tois nami angka tulang, alai tu joloan ni ari on martamba-tamba ma angka na holi asa adong pajagarhon angka hulahula nami tu joloan ni ari on. Jadi tung songon dia pe annon na boi tarpasahat hami, las ma roha ni tulang i, dohonon ma songon na dua-dua, ndang suda pulu ninna, apa sangkot jadi sabadia, ndang suda uhum na pinasahat nami tu hamuna, nang pe sibahenon na so sadia. Jadi di hamu parmusik nami, alai ro ma hami marompa hulahula nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Jadi songon i ma angka tulang na boi tarpasahat hami tu hamuna, songon dalan nami manopang hamuna, dohonon ma songon na dua-dua, tintin na tiloban, na golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pasahat hami, Amanta Debata ma na mangolu masuna. Jadi, mauliate ma tu Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison, didok na tua-tua manimpuli ulaonta di bagasan on, tinahu aek tio binahen tu pangubatan. gondang sitio-tio. Tadok ma tu hata-hata.